Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané sampun kapaica ring titiang lan timpal-timpal titiang. Wastan titiang Ni Komang Sri Candradini, nomor absen 20, lan timpal titiang. Wastan tiang Ni Kadek Gusti Arini, nomor absen 1. Wastan titiang Francisca Octavian, nomor absen 1. Wastan titiang Minah Asri Dewi Angandini, nomor absen 25. Iriki titiang sareng timpal-timpal titiang pacang ngaturang dialog sané matema ngajegang budaya Bali. Ring taman sekolah, Mang Sri sareng Widi kantun mawicaraan indik kaajegan budaya Baliné sané sayan rereh. Saget rauh timpalipun sané mawasta Suka lan Ayu. Annyeonghaseyo, Mang Sri, Widi. Om Swastiastu, Siska. Mang Sri, niki pun contoh anak Bali sané sampun niki pengaruh saking luar negeri. Yéning biasanyané ngucapang Om Swastiastu yén matemu, mangkin sampun berubah, yén matemu ngucapang annyeonghaseyo. Rauh ipun asidi sambilanga nembang lagu Korea. Agai, ho, agai, niki bai. Sapunapi nika, Sidi? Oh, niki lagu saking Korea sané katembangang olih BTS. Oh, lagu BTS sané wénten ring album Persona nika kan? Wénten malih sané paling top. Judulnyané Boy With You. Oh, sané lagunyané wénten Oh Mama Mai, Oh Mama Mai, nika kan? Nggih, nika pun. Terus generasi Bali sing lakar punah budaya. Nggih, patut pisan nika, Sidi. Akéh nak Bali jamané mangkin nénten prasida antuk pinayang pengaruh sané prasida ngranayang budaya Baliné punah. Kan mangkin sampun jaman globalisasi, akéh nak Bali sané makarya ngantos luar negeri. Sané saratnyané mangda prasida mabasa Inggris, nénten ja basa Inggris manten. Akéh basa sané kaanggén ring bisa sané basa Bali. Punika mawinan iraga dados nak Bali mangda prasida mabasa asing. Yakti nih, Mang Sri, nénten ja makarya di luar negeri manten sané syaratnyané mangda prasida mabasa Inggris. Ring Bali, yén pacang makarya ring perusahaan-perusahaan sareng hotél, mangda prasida mabasa Inggris. Napi malih, sané mangkin wénten pangrauh wisatawan sané ka Bali. Pastika nak Baliné mangda prasida mabasa Inggris. Nggih, patut pisan sané baosang wau. Sané wau mabaos mangda nak Bali prasida mabasa Inggris. Yéning kénten, basa iraga pacang punah. Yéning nak Bali ngajahin nganggén basa asing kémanten, sinah lakar punah budaya Baliné puniki. Napi mawinan asapunika? Sané kapertama, basa Baliné puniki pinaka akah budaya Baliné. Santukan saking akah sané subur puniki ngwetuang punyan budayané subur. Sané kaping kalih, basa Baliné punika pinaka cihna jadma Baliné. Sané kaping tiga, basa Baliné punika kaanggén sajiwa ring soroh kesenian Bali. Turisé ka Bali boya tios wantah seneng antuk seni budaya Bali sané akéh macemipun. Yakti, yakti pisan. Iraga dados nak Bali mangda ngajegang budaya Baliné. Yéning nénten iraga sira malih. Ngajegang budaya Bali nénten sios gunanyané mangda ngantos ajeg lan pariwisatané ring Bali saya wareg manten. Siska sareng Arsidi lantas linggih. Nénten malih ngumentelang baos. Raris Arsidi mawacana. Yén kénten, iraga dados nak Bali mangda nglestariang budaya Baliné. Mangda sektor pariwisata ring Bali sayan mlebih lan cihna iraga dados nak Bali nénten ilang. Patut pisan. Nggih, yén asapunika, iraga patut nglanturang basa Bali. Mangda cihna iraga dados nak Bali nénten ilang. Nggih, becik pisan. Sané mangkin, ngiring sareng sami ngajegang budaya Bali mangda kantos ajeg kapungkur wekas. Nggih, wantah kadi asapunika prasida antuk titiang lan sareng timpal titiang ngaturang dialog basa Bali. Yéning wénten iwang titiang lungsur geng rena pangampura. Pinaka pamuput atur sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang lan timpal-timpal titiang. Wastan titiang I Madé Angga Widana, nomor absen 6. Wastan titiang Nomor Islam, nomor absen 21. Wastan titiang I Putu Kevin Suarinata Parajaya, nomor absen 11. Wastan titiang Gede Wira Bentara, nomor absen 2. nika sampun pasti ragane sampun polih mabalih. Risadanipun saget rauh Kevin sareng Angga. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sampun, sampun makarya PR niki. Mangda nenten lali. Mangda nenten lali. Diam dulu, diam. Sinunggil pinaka hiburan. Ulihané iraga naler prasida mlajah budaya asing. Sapunapi? Malih jaman modern. Asing. Masa mlajah basa asing. Ini mabuat pisan. Patut pisan sané ulihang olih Winda. Iraga sareng sami. Iraga sareng sami patut nénten dados lali ring adat budaya Bali. Iraga sareng sami, sami sareng nyanglah. Iraga dados anak Bali. Tatkala sinareng swarga, tanda guru déwa berkumpul ring acara lajeng pekarangan sekolah. Nah, mangkin sekolah sing suara. Nggih, mangkin iraga berkumpul ring acara sekolah. Nggih, nggih. Yang pada lali masih. Inggih, kadi asapunika siaran sané aturang titiang. Titiang atur parama santi. Om Santi, Santi. Matur suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang sareng timpal-timpal titiang. Wastan titiang Ni Madé Danisya Utami, nomor absen 24. Timpal titiang. Wastan titiang Ibu Aprilia Permata Putri, absen 28. Wastan titiang Kadé Warja Pratama, absen 3. Wastan titiang Putu Bagus Mahardika, absen 4. Sané mangkin titiang jagi ngaturang dialog. Nggih, bisa. Kacerita, ada anak jaka dadua, matimpal uling cerik kanti jagi kuliah ring kota sané mawasta Nyoman Banglér sareng Komang Légo. Sedek dina anu, Nyoman Banglér sareng Komang Légo mablanja di warung. Pak, kopi saset dua, kopi bungkus dua, bungkus kalih, Pak, nggih. Udah niki sampean, Pak. Ini santukan niki, lalu budaya dari Nyoman Banglér saking segitu berasa kali rupiah. Ini ngagem acara, coba kan kopi ini. Ini, Pak. Wah, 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 wah. Wah, Terlik 5.000. Seriously? Ini udah sana. Tapi ini di Starbucks 30.000. Terlik 30.000. Padahal cuma kopi aja diseduh. Oh my God. Ini mudah saja. Aduh, engkel, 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 ini, ini, Pak. Sedek di jalané, Nyoman Banglér nuturin Komang Légo ulian Komang Légo nénten nganggén basa sané patut. Sepanjang cai ngoyong di Denpasar, cai kéné. Cara nak mampu iraga, raga sepatutnya jadi nak Bali harus bisa mabasa Bali ané luung. Kéné becapak. Anak cincin, bro. Raga sayan berubah bedik gén. I mean like, raga suba nemu pergaulan yang pas ya raga. I mean like, which is literally raga sajan. Di tengah jalan, saget teka timpalné Komang Lego. Go, go. Mai minum. Karaoke mabuk sampai demam. Balik, balik, balik. Ya, Mang, ada tugas bahasa Bali nih, main kumpul semua. Oke. Yo, yo, yo. Biasa Komang Lego terus-terusan memaksa, pamuputné Nyoman Bagler ngalah. Laut Nyoman Bagler sareng Komang Lego minum ring kos. Nih, ayo, istirahat dulu. Musiknya, musiknya. Bangun, bangun. Go, go, go. Satu, dua, tiga. Hai, guys, minum. Riantukan kaliwat akéh Komang Lego sareng Nyoman Bagler minum, ngawinang ipun punyah ring kos. Bénjang semengné, Nyoman Bagler wau ngaryanin tugas. Bisa sih. Bi, aduh, Man. Terus mangsa nih. Bibi, lit sajan, which is lit, lit as full, bro. Tugasné nih, Bi. Agak pemilih izin dosen. Jadi tugasné nyanan sanjané makumpul. Pokokné cai nyanan da kija-kija. Sans. Sedek Komang Lego lakar makarya tugas, teka lantas Yonglan nengok saking kacané. Go, go. Ada apa? Mang, Mang, nyanan cai nyanan bagiané nah. Wah, hilang sudah itu. Sasampuné wengi, lantas ajiné Komang Lego nelpon Nyoman Bagler nakénang indik kawéntenané Komang Lego. Om Swastiastu, Mang. Om Swastiastu, Ji. Ci Komang dija, Aji telpon sing angkat-angkata, né Aji ngaba hadiah ka Aji, Aji bilang wis bega jani. Oh, Komang, niki, niki ya, Ji, kari ngaé tugas. Aji, Aji, niki. Aji sampun di depan, Mang. Oh, di depan. Hah? Di depan? Eh, Nyoman, Komang dija, Aji ngaba hadiah baang ia. Komang kari numbas nasi nika, Ji. Bah, nak cerita kali dan nu masih demen pesu. Nah, nah, tiang Aji nini. Nggih, tiang. Teka lantas Komang Lego matemu sareng ajiné. Mang, Mang, angkat apa, Mang? Di lagu panik nih. Hei, kan mulai dari phone nih. Ganggu kan? Aduh, Mang, jangan, ya, angkat nih. Yo, apa? Eh, mulai, mulai, Bapak Ji ini, enggak mulai. Cakep kan, nah, nah, mulai, mulai, mulai. Mulai, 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 mulai. Ada, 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 ada. Nah, nah, dulu sebentar, tambah, kayak bola, tambah. Aji. Jadi, Aji. Muncul itu, Ji. Aduh, Komang main tunyan gitu dong. Cicing nak ibu pati kan. Eh, Aji, kenapa hadiah? Itu nih, Ji. Oke, demak, Mang. Coba, coba. Obat bulu. Hah? Arak Cap Prima air mineral. Aduh, banyak dapat banyak pada doen. Ya, ya, main minum, main minum. Minum. Inggih, kadi asapunika iraga jagi ngabali nénten dados mabasa Bali sané nénten patut. Ngiring iraga dadi nabali ajegang basa Bali duéné lan punang demen mamunyah sawiréh apang ten peteng kadituan. Kadi asapunika dialog sané prasida aturang titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Matur suksma majeng ring Bapak Guru miwah sawitran-sawitran titiang sané tresna asih titiang. Wastan titiang Ni Komang Dila Sintiasari, nomor absen 14. Sareng sawitran titiang. Wastan titiang Ni Komang Prabdi, absen 19. Wastan titiang I Komang Radika Widiansa, absen 5. Wastan titiang Ni Kadek Diah Lestari Dewi, absen 11. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi makayang dialog sané mamurda bebaosan ring kelas. Inggih. Sawatara sampun jam 6, Mang Dwi sampun neked di sekolah sawiréh dia maan tugas piket. Saget teka Mang Adit sané dados ketua kelas. Putri Kadek Ayu. Eh, Mang Dwi, suilang sajan sampun ngranjing. Nggih, Mang, mangkin tiang maan piket kelas. Oh, kénten. Adi pendidikan ané lénan kija? Tiang ten uning, mirib nénten wénten ané teka. Komang adi selidan ngranjing. Sedeng kita ajaka dadua malaraosan, saget teka Mang Amin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ais, wénten napi niki? Adi semengan sampun ngranjing, semengan sampun nyidang tunangan ajaka dadua. Yé, jeg malam-malam dogén Mang Amin ngrangsang ya. Mun wénten napi niki, Mang Dwi? Adi jeg serius pisan raosan. Niki tiang ngraosang tentang piket kelasé, nénten wénten ané teka sawiréh niki sampun tengai niki guniné. Oh, kénten, kadé jeg tunangan ajaka dadua niki. Wajar, Mang Amin, ber. Lén pikirané tiang kali cerik. Saget teka Dék Diah, gegeson mangkin Mang Adit. Apa ya orang dogén? Mbak. Apa sing ada, Dék? Wénten napi niki, adi serius saja rasanya. Wénten PR mangkin? Wah, Dék Diah, mara teka sing menang PR. Wénten PR napi ten? Wénten. PR napi nika? Bahasa Bali, sané ngorahina nyurat aksarané nika. Dék Diah, ampun PR? Ondén, Mang. Béh, liu nika PR-né. Sira sané ngajahin? Oh, Pak Putu nika. Nih, tiang sing demen belajar bahasa Bali. Bah, sing dadi kéto, Dék. Oh, jangan, Dék Diah. Oh, Dék Diah sing dadi kéto. Iraga hidup di Bali, patutné ngrajegang budaya Bali. Iraga nénten dados males-males nglajah bahasa Bali punika. Bedawang. Oh, kénten, Mang Dwi. Mun kéto, lah gaé dadi bareng-bareng. Yuk, yuk, lantas. Inggih, wantah kadi asapunika atur titiang. Yéning wénten kakirangan titiang nunas geng rena sinampura. Wantah titiang atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang kawasta Ni Luh Putu Satyaningsih, titiang absen 20, tiang dados Luh Banyu lan sawitran-sawitran titiang. Wastan titiang Ni Luh Diana Tarini, titiang dados Luh Kembung. Wastan titiang Ni Putu Eka Setiawan, absen 7, dados Luh Bocok. Wastan titiang Ni Ketut Andrianti, nomor absen 17. Titiang dados Bu Ngongkeng. Sané mangkin titiang jagi ngaturang dialog drama sané mamurda Nglaksanayang Awig-awig Gubernur Bali. Inggih. Sedek dina Wraspati, sisia-sisia lan bapak ibu guru nganggén busana adat Bali. Nanging wénten sisia kalih diri sané nénten mabusana adat. Sané mangkin kacritayang sisia-sisia jagi literasi mawacén ring perpustakaan. Eh, Luh Kembung, ngudiang nénten nganggén busana adat? Sambilang lemak to. Oké, nak sing bisa ngomong sama nah. Meleleh, ngebul, bersajan. Sambilang ngedesok. Ten dados nak kénten, iraga jadma Bali sepatutné uning tur wikan nganggén busana adat. Napi malih mangkin wénten awig-awig saking Gubernur Bali, mangda ring rahina Wraspati sinamian nganggén busana adat Bali. Saget rauh Mongkég. Eh, nak ngudiang né? Semengan sebuyut. Rahajeng semeng, Bu. Niki, Luh Kembung nénten nganggén busana adat Bali. Rauh sisia malih asiki. mogok. Halo, selamat pagi, Bu Moek. Selamat Bu Mogok. Yé, kéngkén niki, adi ten uning awig-awig gubernur. Rahina mangkin sepatutné nganggén busana adat tur mabasa Bali. Oh, nggih, Bu. Titiang wau inget, suksema sampun ngingetang titiang. Nggih, netizen. Malih pitu rahina, Luh Kembung sareng Tumoglong mangda nganggén busana adat tur mabasa Bali. Ibu, titiang nunas ampura antuk kaiwangan titiang wau. Titiang taler. Malih pitung rahina lobana Luh Kembung lan Tumoglong majalan nuju perpustakaan, raris ketemu sareng Bu Mokék. Rahajeng semeng, Bu. Rahajeng semeng, Bu. Rahajeng semeng. Nah, niki wau becik pisan busanané. Nggih, Bu. Niki tiang sampun nglaksanayang tutur Ibu sané sampun paduka. Titiang taler sampun nganggé busana adat sané becik. Nggih, lanturang sané patut. Oh, iya, sih. Inggih, wantah padian sapunika prasida antuk hidangan drama puniki, yéning wénten kaiwangan titiang nunas sinampura. Kutang pujian antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring pasikelan titiang lan timpal titiang. Wastan titiang Kadek Putri Duta Sari, nomor absen 15. Lan titiang. Tiang wasta Kadek Nia Cahyani, tiang absen 10. Wastan titiang Pratiwi, absen 26. Wastan titiang Putri Andari, absen 29. Ring puniki, titiang lan timpal titiang pacang matur dialog sané matema Ngajegang Budaya Bali. Ring ruang kesenian, Apsari sareng Dea kantun nglaksanayang ujian praktek nari. Apsari, tarian napi nika? Niki pun tarian sané kantun kasub ring jagaté. Napi? Tari sané kasub ring jagaté, tari saking daerah napi nika? Tari saking Durban Korea, sané katariang olih Blackpink. Rauh timpalipun sané mawasta Elo sareng Andri Sri. Elo, Andri, praktek nari puniki mangda ngangge tari tradisional, nggih? Nggih, Dea. Apsari ngangge tari napi? Tiang ngangge tari saking Korea. Ah, kan enten dados ngangge tari saking luar. Patut sané kadi sané kabaosang olih Andri, Apsari, iraga mangda ngangge tari saking Bali. Napi malih sané mangkin tari Baliné sampun sayan mleret. Iraga dados seni Bali sapatutnyané ngajegang seni budaya Bali. Yakti sané baosang sareng Dea, Apsari, jaman mangkin akéhan anak Bali nénten seneng latihan budaya saking Bali. Nak Bali jaman mangkin seneng latihan budaya saking luar negeri. Apsari, tari tradisional.